C'est l'histoire d'Alfred, dernier dragon vivant sur Terre. 467 ans. Ah ben, il en a brûlé des fesses de rois, sauvé des centaines de princesses. Mais sa spécialité, Alfred, c'était la chasse aux sorcières. Il était connu dans le monde entier. Le seul à pouvoir voler aussi vite pour les rattraper sur leur balai à réaction. Mais tout ça, c'est fini. Alfred est à la retraite, bien méritée d'ailleurs. Avec sa petite pension, il s'est acheté un petit volcan. Tout confort, hein. Eau chaude à volonté, chauffage central. Il a même une petite terrasse en bois pour regarder le coucher de soleil. Depuis sa retraite, Alfred passe ses journées dans son fauteuil, les pattes en l'air, à regarder la télévision en tricotant. Un après-midi, comme tous les après-midi d'ailleurs, Alfred fait sa sieste, le réveil sonne, il est 3 heures, le voilà qui ouvre les yeux, et là, sur son museau, assise en tailleur, une petite fille. Dans le ciel, Bidule, le nuage, arrive. Il est gonflé de centaines de milliers de petites gouttes de pluie. Ça fait 3 jours qu'il se retient. C'est le grand jour pour lui. Il va enfin pouvoir ouvrir ses vannes. C'est la drache nationale du 21 juillet. Super! On va pouvoir ouvrir les robinets, boire à volonté, remplir les piscines, nettoyer sa voiture, jouer dans les flaques. L'eau est partout. Bidule le nuage referme ses vannes et s'en va, poussé par un léger vent. Quand tout à coup, il entend un petit bruit. Ça vient de son ventre. Tiens, je n'ai rien mangé de contraire, se dit-il. Alors il va faire ce que seuls les nuages peuvent faire. Ne faites pas ça, les enfants, chez vous. Bidule rentre sa tête dans son ventre. Et là, dans le fond de son ventre, une petite goutte de pluie. Mais qu'est-ce que tu fais là, toi ? Pourquoi est-ce que tu n'es pas tombé avec les autres ? Eh bien, dit la petite goutte de pluie d'un ton très décidé, moi, je veux tomber où personne n'est jamais tombé. Grand-père et grand-mère ont un petit bonheur. Il est partout dans la maison. Dans l'atelier de grand-père quand il scie du bois. Dans la casserole de grand-mère quand elle mélange sa soupe. Sur l'épaule de grand-père. Petit bonheur est partout dans la maison. Un jour, grand-mère est montée au ciel. Et ce coquin de petit bonheur en a profité pour s'envoler par la fenêtre. Grand-père est allé s'asseoir dans son potager. Une larme s'est mise à couler le long de sa joue creusée par le temps. Et plouc, elle est tombée sur le crâne rasé d'un petit pois. Et le petit pois, il s'est mis à rouler. On va le faire ensemble. Roule, petit pois. Roule, petit pois. Le petit pois est arrivé au bord de la rivière. Rivière, rivière, le petit bonheur de grand-père s'est envolé. Tu l'aurais pas vu par hasard ? Oui, dit la rivière. Il est parti par là. Et plouf, le petit pois saute dans la rivière.
Victor, c'est le fils du roi. Dans son pays, ça fait bien longtemps que la nuit ne vient plus remplacer le soleil dans le ciel. Si bien que le soleil, il ne va plus jamais se coucher. Le roi, son père, en profite pour passer tout son temps à la guerre. La reine, sa mère, elle fait les magasins. Si bien que Victor ne voit presque plus jamais ses parents. Alors, il monte sur la plus haute des 5 tours du château. Et là, il va dire bonjour à son ami, le soleil. À ces deux-là, ils se racontent des tas de choses. Ils parlent de la pluie, du beau temps. Ils font même des blagues. Mais ce jour-là, il y a quelque chose qui ne va pas. Tu m'as l'air triste, dit Victor. Ben oui, dit le soleil, je suis épuisé. Je ne rêve que d'une chose, c'est d'aller me coucher. Mais qui va me remplacer dans le ciel ? Ne t'inquiète pas, dit Victor. Je vais te trouver une solution. Victor descend les 365 marches de la tour. Il arrive dans sa chambre, il ouvre un coffre en bois. À l'intérieur, une armure de chevalier. Il l'enfile, un bouclier et une épée en bois. Le voilà qui part sur les chemins. Un peu plus loin, il traverse une forêt. Dans un arbre, la tête en bas, une chauve-souris. « Bonjour, dit Victor. Le soleil est fatigué, il aimerait aller se coucher. Tu n'aurais pas une idée ?»« Ah, ça, j'aimerais bien que la nuit revienne, moi, dit la petite chauve-souris. J'ai ma cousine à aller voir dans la vallée. Tiens, prends un poil de ma moustache. Ça va t'aider. » Un peu plus loin, une chouette, dans son nid. « Bonjour, dit Victor. Le soleil est fatigué, il aimerait aller se coucher. Tu n'aurais pas une idée ?»« Ah, ça, dit la chouette, j'aimerais bien que la nuit revienne. J'ai des courses à faire, moi. » Écoute la rivière. Elle chante une chanson.